hugheilar hamingju óskir með umfangsmikið og giftutrútt starf. Þökkum samstarfið megi farsæld og reisn fylgja starfi Kaupfélags Borgfirðinga hér eftir sem hinga til. Kæra kveðjur, Margrét og Halldór E. Sigurðsson. Eigum við að klappa fyrir Halldór og Margrét. Þá barst mér hér kort. Það héðan úr Borganesi, 20. febrúar 1982. Sveitarstjórn Borganes færir Kaupfélagi Borgfirðing og Samvinnu hreyfingunni allri innilegar hamingju óskir á aldarafmælinu. Sveitarstjórn í Borganesi, hún Bogi Þorsteinsson, og þessu fylgdi önnur af þessum fallegu körfum hér og ég held við hljótum að láta hún Bogi og sveitarstjórn að hafa lófaklapp fyrir þessu fallegu gjörð. Þakka fyrir. Nú en í dag, núna 20. febrúar árið 1982, er liðin 100 ár frá stofnun fyrsta kaupfélagsins á Íslandi, Kaupfélags Þingeyinga. Það skeði á Þverá í Laxárdal í Þingeyjarsýslu. Einnig í dag er liðin 80 ár frá stofnun Sambands íslenskra samvinnufélaga, en það var stofnað að ysta felli í Kinn sem einnig er í Þingeyjarsýslu. Samvinnumenn land allt minnast þessa atburðar í dag, meðal annars með því að hafa opið hús eins og við gerum hér, annars staðar með einhverjum öðrum hætti og sum staðar þó á sama veg. Við árið 1982, sem sagt í dag, getum ábyggilega ekki gert okkur rétta mynd af því hvernig félagsmálum, atvinnumálum og sjálfstæðismálum var háttað hjá þjóð okkar fyrir 100 ár. Ég heldur hvernig staða þessara mála væri í dag ef að ekki hefði komið til frumkvæði og sóknarhugur samvinnu hreyfingarinnar. Eitt er víst að þróun hefði orðið á margan hátt önnur og ábyggilega miklu hægari heldur en raun hefur án orðið. Það má á nokkurs efa fullyrða að staða landsbyggðunar væri miklu veikari en nú er ef samvinnuhreyfingin hefði ekki komið til. Sú staðreynd sem fólk gleymir allt of oft að eignir samvinnufélagana verða ekki fluttar burt úr héraði. Hagnaðar félagana og eignamyndun verður kyrr í heima byggðinni. Íbúunum til hagsbóta. Þessi vegamikli þáttur hefur því miður oft gleymst. En Borganes er einmitt talandi tákn hvernig þróunin hefur víða verið. Árið 1882 var veturinn óvenju harður og hefur lengi verið í minnum hafður sem slíkur. Enda mun hann hafa átt sinn stóra þátt í að auka fólksflótta til Ameríku. Þrátt fyrir þessi ódæmi í veðurfari komu þessir framsýnu félagshyggjumenn saman á mótum Þorra og Góu þennan vetur til að leggja grunninn að eignarhaldi landsmanna á verslun og atvinnutækjum. Fram að því höfðu það og reyndar lengja til það að miklu leiti verið í höndum útlendinga. Við eigum þessum mönnum mikið að þakka sem létu norðlenskan fimbul vetur eins og hann getur einna vestur orðið fátækt og skammdegis myrkur ekki byrja sér sín til glæstra framtíðar drauma. Drauma sem flestir hafa ræst og sumir þeirra meira að segja framar björtustu vonum braut hryðjendana. Auðvitað má deila hversu vel hafi tiltekist en allir sanngjarnir menn hljóta að viðurkenna að árangur hefur víða orðið verulegur og að í grundvallar atriðum hefur þetta skipulag reynst vel. Það má líka augljóst vera hverjum hugsandi manni að grundvallar skipulag samvinnu hreyfingarinnar hlýtur að vera býsna haldgott úr því að það hefur enst svo lengi svo til óbreytt. En hvernig er svo þetta skipulag og hver eru aðalatriði þess? Það er einfaldast að ræða það samvinnufélag
Okkur er næst. Við erum hér hjá Kaupfélagi Borgfirðinga sem er eitt af umsvifa meiri kaupfélögum hér á landi. Það var stofnað 4. janúar 1904 og er því innan tveggja, á því innan 20 ára, 80 ára afmæli. Í samþykktum þess eru tilgreind þau sömu aðalatriði tilgang félagsins sem hjá öðrum kaupfélögum. En þau eru þessi: a. að útvega félagsmönnum góðar vörur og ná hagfelldum kaupum á þeim. B. að selja framleiðslu vörur félagsmanna og efla vörur vöndum. C. að sporna við skuldaverslun og er óreiðu í viðskiptum. D. að safna fé til tryggingar framtíðsfélagsins. E. að stuðla að útbreiðslu og eflingu samvinnu félaga hér á landi. F. að efla þekkingu manna á samvinnu félagskap og viðskipta málum. Þetta eru hinna svokölluðu Rothstein reglur og út frá þeim hefur alla tíð verið unnið. Verslun hefur frá upphafi verið aðalverkefni og svo er enn. Í þeirri starfsemi hefur orðið bylting á undanförnum áratugum. Það er talsvert annað yfirbragð á verslun samvinnumann í dag heldur var fyrstu árin. Pöntunar fyrirkomulag og vöru útvegunar kerfið sem lengi var búið við hefur horfið og nú eru vörur seldar og venjulegu útsölu verði. Oft hefur verið greiddur arður en ekki næri því alltaf, en því má heldur ekki gleyma að verð hefur verið lækkað verulega oft á tíðum í formi tilboða og núna síðast í því sem við köllum grunnvara og grunnverð, en hér hefur afsláttur í því formi miðað við venjulegt útsöluverð vara numið í beint og dreiknað í blákvöldum stærindum milli 400 og 500 þúsund á síðast ári eða 40-50 miljónir gamalla króna þeim til stýringar sem ennþá eða betra með að átta sig á því. Nú, en bjöliðurinn hefur ekki síður verið vega mikill að selja framleiðslu verið félagsmanna og efla vöru vöndun. Og er þá sjálfsagt að minnast þess að Kaupfélag Borgfirðinga byggði fyrir einum og hálfum áratug fullkomnasta sláturhús landsins sem þá var og raunar er það svo enn. Og mér er ánægja og ég sé ekki ástæði til annars en að upplýsa það að þetta sláturhús hér, það er eitt af tveimur sláturhúsum landsins sem hefur fengið leyfi til þess að selja kjöt á kröfu harðasta kjötmarkaði heimi sem er sá bandaríski. Og það vil nú svo vel til að einmitt hitt sláturhúsið er í eigu elsta kaupfélagsins, Kaupfélags Þingeyinga. Svo við erum í góðum félagskap þar og vonandi þeir líka. Nú, þá má ekki gleyma mjólkursamlæginu sem var nú bjónu lengi hér við þrengan kost hvað húsakosn eftir, en býr nú býsna rúmt og við erum nú einmitt stödd hér í húsakinnum þess. Það var vikt hér með viðhöfn 28. ágúst síðastliðin og mörg okkar hafa vafalaust verið hér þá. Það ríkti talsverð bjartsýni þegar ákveðið var að byggja þetta samlag svona stort og við vonum að samdráttur í mjólkurframleiðslu hér sé aðeins tímabundin og þessi grein framleiðslunar eigi eftir að hefjast upp aftur. Nú, það hefur margt annað verið gert í sambandi við afurðu svona eins og rekstur kjöt innaðar stöðvar og fleira, ég fer eitt út í upptalningum. Nú, það hefur verið reynt að sporna við skuldaverslun og óreiða í viðskiptum þekkist ekki hjá Kaupfélagi Borgfirðinga, en að vísu hefur sumum gengið misjafnlega að gera upp við kaupfélagi sitt þá fyrir greiðslu sem að það veitti þegar að viðkomandi viðskiptamaður var að koma sér upp húsi eða koma sér upp bústofni eða að komast yfir erfiða fjárhagslega stóra hjalla. Nú að safna fé til tryggingar rekstri félagsins, það hefur verið gert í hófi þó, en fjárhag staða Kaupfélags Borgfirðinga síðustu áramót er þannig að það á 30% sjálft af því fjármagni sem að það hefur í sinni umsetningu eða í sínum rekstri og er það all gott miðað við það sem að tíðkast almennt á Íslandi. Að stuðlað útbreiðslu og efningu samvinnu félagann hér á landi og að efla þekkingu samvinnu félagskapar og viðskipta mál.
Þetta hefur einnig verið gert með ýmsu móti. Það tala ýmsir það að félagsstarf sé lítið í samvinnuhreyfingunni. Ég bara alls ekki á sama máli, það miklu meira heldur en að margur vill vera láta. Ég minni á deildarfundina sem haldir eru á hverju ári og á þeim mæta til jafnaðar svona 250 manns. Ég minni á aðalfund kaupfélagsins sem haldin árlega og stendur í tvo daga. Þar eru fulltrúar og ýmsir gestir mættir og venjulega 100 manns og miklar umræður sem þar fara fram. Ég minni á kynningarfundi sem haldir voru síðastliðið haust og við hafa verið haldir áður. Á þeim fundum mættu 300 manns og ég minni meðal annars á Íslu samlagsins sem ég myndist á áðan og þar mættu 500 manns. Ýmsar upplýsingar hefa farið frá kaupfélaginu út til félagsmanna, svo sem Ástíslan sem sendur inn á hvert heimili á félagsvæðinu. Við gefum út kaupfélagsritið sem einstakt í sinni röð hér á landi og má auðvitað deilum það hvort að það nógu mikið lengað samvinnu starfinu. En hvað það er gefur út. Og svo eru ýms önnur félagsmála störf sínt og heilagt í gangi og satt að segja finnst við stundum að félagsmálin taki fullmikinn tíma fyrir okkur sumumhverjum. En til þess að sinna þessum málum sem allra best þá höfum við nýlega ráðið til okkar félagsmála fulltrúa sem hefur skipulagt ýmsa fundi og ráðstefnu fyrir okkur og við hyrði ekki á þessum stað. Það var ekki alltaf rétt að fara út í upptalningar í því efni. Einn þáttur í starfi kaupfélagsins sem ekki í samþykktum þess talin en mætti þó vissulega telja upp sem einn af höfuð þáttum þess og það atvinnu uppbyggingin. Þetta til umræðu á svo til hverjum einasta fundi að leggja fundi í stjórn kaupfélagsins að leggja í einhverja nýja uppbyggingu atvinnumála. Oftast þarf það nú þrjár umráður áður en að það sér sínar árangri en það mjög vega mikið þáttur í starf sem í kaupfélagsins einmitt atvinnu uppbyggingin. Nú að þessa dagana einmitt verið að tala hugsanlega fiskverkun í Borgarnesi, fiskeldisstöð hér upp í Héraði svo nokkuð sé nöfnt. Fleiri mál eru í atvinnu. Nú, en hér erum við þessu sagði áðan í nýjum í samlagi í húsakosti samlagsins, mjólkursamlags Borgfirðinga. Þessi staður hér sem við erum á, hann nýr, hér hefur ekki verið haldin nein samkoma fyrr sem heitir Getur fyrir þessi og ég fagna því hvað hér vel mætt, byrðu ykkur afsaka það ekki til sæti fyrir alla en okkur vantar nafn á þennan ágæta stað mjólkursamlagið stendur á Engja Ási og kannski væri fallegt að kalla þennan samkomu stað bara Engja Ás en ég auglýsi eftir hugmyndum nafn á þennan samkomu stað. Nú en svo maður viti nú aftur að málefnum kaupfélagsins ég sagði áðan að við ættum 30% þess fjármagn sem að í rekstrinum væri og í rekstrinum eru vissulega stórar upphæðir fleiri milljónir þið sjáum þennan við afskýrslunum sem kemur út í maí en það fróðlegt að skoða efnahagsreikning eftir fyrsta árið 1904 og hann þarna í horninu fyrir aftan þá Jón Kár og félaga og niðurstaðan af þeim reikningi tæplega 900 krónur það eitthvað svolítið minna heldur verður á þeim næsta. Nú, en ég hef nú hér aðalega talað kaupfélag Borgfirðinga því það næst okkur en þetta nú afmæli samvinnu hreyfingarinnar og hefði kannski átt að tala þessi mál á öðrum grundvelli en það var nú ekki gert. Það má minna á það að eitt af því sem að kaupfélagin hafa gert til þess að efla sinn hag og sinna félagsmanna að stofna einmitt samband íslenska samvinnu félaga sem var stofnað fyrir 80 árum og það finnsta ástæða til að undirstrika það að sambandið í eigu kaupfélagana og þar á meðal okkar. Sambandið samstarfstæki kaupfélagana, samband íslenskra samvinnufélaga, eins og það heitir. Það ekkur umfangsmikla starfsemi meðal annars það innkaupastofnun hefur til þess innflutnings- og véladeild en það er svo að það eru býsna margar nefndir og ráð sem að starfa í kringum
Útflutningsdeild, það er markaðsráð, það eru vöruvalsnefndir í hinu og öðru og það er mjög mikið leitað álits kaupfélagana það hvað kaupa silkvili og hvað reyndir innkaupa stjórar kaupfélagana leggi til að sé gert. Og sama má segja búvörudeildina sem önnur af höfuð deildum sambandsins og eina sem elstu og að hún hefur sérstaka samstarfsnefnd sem skipuð 5 mönnum þar af skulu 2 vera bændur, það til skili, starfandi bændur og þessi deild hefur sinn ársfund hverju ári þar sem að mæta 2 fulltrúar frá hverju kaupfélagi sem við slíkur fundur er núna framundan í byrjun næsta mánuðar nú þannig mætti lengi telja ýmsar aðra deildir en ég fer nú ekki út í það til ekki rétt að eyða á miklum tíma hér það var nefnilega lofað að hér skildu bara vera stutt á orð Nú en það ýmsir talað það að æðsta stjórn sambandsins, hún sé ekki alveg rétt valið, þá var alltaf deil það en ég get ekki stilt mig það að benda á það að í henni eru jú einn bóndi, það eru 9 menn sem skipa stjórnina, auk 2 fulltrúa frá starfsmönnum sambandsins. Einn af þessum 9 er bóndi. Annar er alþingismaður sem reyndar líka bóndi þannig að bændur eru 2. Það einn skólastjóri, annar símstöðastjóri sem svo 2 opinberi starfsmenn. Svo 50 er safnvörður og svo eru 4 kaupfélagsstjórar. Það má kannski segja sem svo að þeir séu helst inn margir í 9 manna stjórn að vera 4. En það verður þó að hafa það í huga að þeir, maður sýndi ætla það, að þeir hefðu ýmsum öðrum fremur þekkingu á því hvað sambandinu væri fyrir best. Nú, svo það tilskilið í samþyktum sambandsins að til þess að tryggja vissa dreifing og landfæðilega séð stjórnar manna að það muni skuli minnst að fósti einn vera á hverjum fjórðungi. Nú, ég ætla nú ekki að hafa þetta mikið lengra. Ég vona að framgangur íslensku samvinnur hreyfingarinnar hér og vítt og breytt landið verði sem allra mestur og í takt við íslenskt þjóðfélag og framþróun og framfari með íslensku þjóðinni. Ef vel þá hlýtur þetta að fylgjast að. Nú hér verður núna á eftir, þegar við höfum fengið okkur svolítið meiri kannski kaffisopa þessum það geta, flutt 2 örstutt ávörp og svo munu tónlistar menn skemmta hér þar á eftir. Nú, ég þakka nú fyrir gott hljóð, þetta ávarp mitt, en næstur talar hér formaður verkalýðsfélagsins, Jón Eggertsson. Góðir gestir, gleðilega hátíð. Í tilefni af aldar afmæli samvinnuhreyfingarinnar á Íslandi vil ég flytja kaupfélagi Borgfirðinga, svo og samvinnum mönnum öllum bestu árnaðaróskir frá verkalýðsfélagi Borganes. Leiðiljum við í verkalýðsfélagi Borganes á þessum merku tímamótum þakka mikið og gott samstarf við samvinnuhreyfinguna. Stundum heyrast þær raddir að kaupfélögin séu ekkert frábrugðin öðrum atvinnurekendum í viðskiptum við launþega. Það rétt að skoðanir þessara samtaka fari ekki alltaf saman hvað var það kjaramál. En það vill oft gleymast hversu mikinn þátt samvinnuhreyfingin hefur átt í uppbyggingu atvinnulífs vítt landið. Þegar að þrengist atvinnu er ósjaldan leita til kaupfélagana með vonum að þau geti bætt úr. Við hér í Borgarfirði höfum dæmi glæsilega atvinnuuppbyggingu kaupfélagsins. Þetta ber að þakka sérstaklega þegar að minnst aldarafmæli samvinnuhreyfingar á Íslandi. Í dag finnst flestum sjálfsagt að verkalýðsfélög og samvinnufélög séu starfandi vítt landið og veiti margvíslega þjónustu. Það sem betur fyrir liðin tíð að þessi samtök verða berjast harðri baráttu fyrir tilverurétti sínum. Sagan geymir hins vegar minningu alþýðu fólk sem misti ekki trúna á landið, gæði þess og margbreyti leik og vann að stofnum verkalýðs og samvinnuhreyfingar. Þær félagsstofnanir urðu til þess að alþýða landsins gat gert sér vonir nýtt og fegura líf. Þar sem hinn fátæki þegn væri ekki hordreka í útjaðri mannlífsins.
Það efast fáir vald þessara samtak í dag, en sú spurning vaknar hvort árangurinn af starfi þeirra gæti ekki orðið meiri til hagsbóta fyrir almenning ef samstarf þeirra væri aukið. Á síðustu árum hefur samvinna þessara fjölda samtaka aukist til dæmis með sameiginu og rekstri ferðaskrifstofu og bréfaskóla. Það sannfæring mín að á fjölmörgum öðrum sviðum geti þessi samtök unni saman að framgangi góðra mála en það þarf að auka skilning fólks á gildi slíkra samvinnu. Ég ítreka afmælis óskir og þakklæti til Kaupfélags Borgfirðinga og samvinnu manna frá Verkalýðsfélagi Borganes og læti ljós þá ósk að hugsjónir frumherjana megjum ókomna framtíð vísa veginn í starfi samvinnuhreyfingarinnar til hagsbóta fyrir landsmenn alla. Já, við þakkum formanni Verkalýðsfélagsins kærlega fyrir góðar óskir. Hann á Jón Eddison er ekki bara formaður Verkalýðsfélags Borganes, hann á einnig sæti í miðstjórn Alþýðusambands Íslands. Þá tekur til máls oddviti Borganeshrepps Guðmundur Ingimundarson. Stjórn Kaupfélags Borgfirðinga, kaupfélagsstjóri, starfsmenn, félagsmenn og aðrir gestir. Ég vil nota þetta tækifæri til að flytja heillóskir sveitastjórnarinnar í Borganesi á aldarafmæli sameiningarhreyfingarinnar á Íslandi. Það sérstök ástæða fyrir okkur í Borganesi að gleðjast yfir þessum tímamótum. Á 100 ára ferli hefur sameiningarhreyfingin víða markað djúp spor en óvíða þó eins og hér í Borgarfirði. Þegar Kaupfélag Borgfirðinga var stofnað árið 1904 voru íbúar í Borganesi aðeins 66, en nú eru þeir 1650. Vöxtur byggðarinnar hefur haldist í hendur við vöxt og viðgang kaupfélagsins. Á þessum tímamótum er holt fyrir okkur öll að rifja upp á hverju gott mannlíf í Borganesi hefur byggst. Því aðeins mun okkur vegna vel hér í Borganesi að sveitirnar hér umhverfis séu blómlegar og vel uppbyggðar. Á sama hátt er það grundvallaratriði fyrir sveitirnar hér í grenndinni að í Borganesi þróust öflugt og vaxandi byggðarlag. Kaupfélag Borgfirðinga hefur lengi verið kjölfestan í atvinnulífi héraðsins. Það verður tengt saman dreifbýlið og þéttbýlið hér í Borganesi. Það eitt einkenni kaupfélagana að þau eru alltaf kyrr á sínum stað og hlaupast ekki á brott þótt á móti blási. Kaupfélaginu eru því eðli sínu öflugur bandamaður sveitastjórnarinnar. Þannig hefur það verið hér í Borganesi og það kunnum við vel að meta. Nú erum aldarfjórðungur síðan samvinnuskólum að fluttur hingað í héraðið. Bifröst hefur síðan verið miðstu fræðslustarf samvinnuhreyfingarinnar. Borganes og raunar allt héraði hefur notið þess á ýmsan hátt. Ég vil á þessum tímamótum flytja samvinnuhreyfingunni innilegar hamingjóskir sveitastjórnarinnar í Borganesi og jafnframt færa henni þakkir fyrir sinn stóra skerf til uppbyggingar blómlegrar byggðar og góðs mannlífs í Borganesi og öllu borgarfjarðar héraði. Takk fyrir. Já, við þökkum Guðmund Ingimundarssoni, oddvita Borganeshrepps fyrir. Það er nú svo að það verður efinlega verið mikið og gott samstarf milli Kaupfélags Borgfirðinga og Borganeshrepps, enda þarna óaðskiljanlegir aðilar að starfi. Nú, það hefur ekki fleiri beðið hér að flytja ávarp svo að við ljúkum á þeim þætti þessar dagskrár. Við vorum svo heppin hér í Borganes og hér í héraði að til okkar réðist ágætis tónlistarfólk síðastliðið haust sem tónlistarkennarar meðal annars og tónlistarmenn. Það er Ingibjörg Þorsteinsdóttir sem er borgfirðingur að eftir uppruna og Björn Leifsson. Og þau ætla að vera svo vinsamleg að spila hér fyrir okkur. Hérna frammi einhvern staðar er píanó. Hvernig er með Björn Leifsson og Ingibjörg að heyra þau til mín? Já, gott, gerðu þið svo vel. Vil ég aðeins rýma kannski til í kringum þarna, svo við sjáum þau hér.
daginn og verður velkominn. Við vorum að leika verk úr óperu eftir Händel sem heitir Óratóri eftir Händel sem heitir Júdas Makkabeus. Nú ætlum við að leika nokkra enska dansa. Ég ætla að leika þá þetta klarinett hér sem óvenju stórt. Þetta bassaklarinett. Thank you.
ekki enn sagt skilið við ennsku dansana, við ætlum að spila einn ennþá sem það heitir Það maðurinn sem heillar. Sem við ætlum að spila, það eftir Wagner og eftir Söngur til kvöldstjörnurnar. Thank you.
Thank you.
Við ætlum þá að leika hér síðasta lagið. Það er Hver á sig færa föðurland. Hér að síðustu lag eftir Inga til Lárusson sem heitir Hríslan og Lækurinn.
Mér var hugsað til þess með að þetta ágæta listafólk væri að flytja okkur sína list að í hverju tónverkinu eftir annað, hverju öðru fallega. Hvað það væri ákaflega mikils virði fyrir hvert byggðarlag að hafa slíkt fólk hjá sér sem að þau eru. Og vissulega væntum við þess að þeim nýti dvörin hér vel. Daniel Kristjánsson á Hreðavatni, formaður stjórnar Kaupfélags Borgfirðinga og Ólafur Sverrisson, kaupfélagsstjóri, eru hérna hjá okkur núna. Daniel er búinn að vera í stjórnin í 26 ár og stjórnarformaður í 16 ár. Segðu mér, Daniel, hvað þér nú efst í huga núna á þessum mikla hátíðisdegi Samvinnuhreyfingarinnar? Og það nú margs að minnast, en ég held að eitt viðburðaríkasta sem við höfum nú lagt í á sínum tíma var sláturhúsbyggingin. Að vísu er mjólkursamlagi stærri framkvæmd en eins og ástóð þegar að sláturhúsi var byggt þá verði ég að telja það að vera í fyrirrúmi, vera það stæðista sem við höfum lagt í. Já, já. En hvað viltu þá segja um breytingar sem að orðið hafa frá því áður fyrr bæði á sviði verslunar og öllu öðru? Já, það er náttúrulega, öll verslun hefur aukist feiknarlega mikið hér trátt fyrir það þó fólkið upp í héraðinu hafi nú frekar fækkað að þá var það sama, það er umsetningin orðin svo miklu meiri heldur en áður var. Já, Ólafur, það er oft mjög mikið gagnrýnd Samvinnuhreyfingin, sískallað auðhringur og annars svoleiðis, þú komst nú svo lítið inn á þetta að ég ræði þinni hérna áðan og það er eins og að það hafi blossað upp einmitt núna bara í sambandi við þetta afmæli endurnýju gagnrýni. Hvað viltu segja um þetta? Nú, það er nú ekki nema alltaf ágætt að segja um það að Samvinnuhreyfingin sé í sviðsljósinu og núna þegar að við höldum upp á þetta afmæli og fytjum upp á umræðum um Samvinnuhreyfinguna vítt og breitt, þá er náttúrulega eðlilegt að við fáum leið á okkur gagnrýni sem er oft hefur nú reyndar verið flutt áður og ég hef nú ekki tekið eftir neinu nýju í því, þetta er nú mest gömlu lömurnar sem við fáum að heyra, skattfrelsi og þessóttar, skattfríðindi og þessóttar sem hún ekki verið að styðjast. En auðvitað hljótum við alltaf að verða fyrir gagnrýni og það að við erum svona gagnrýndir og deilt á okkur bendinús til þess kannski eins mikið að einhverjir finni fyrir okkar starfi og samtífni við okkur. Já, það hefur sérstaklega verið gagnrýnd ef ég tekið eftir núna að lýðræðið í uppbyggingu Samvinnuhreyfingarnar sé kannski ekki eins fullkomið og af er látið. Áhrif hins óbreytta félagsmann eru dáldið kannski þurfa að fara í gegnum nokkuð mörg stig áður en þau ná til framkvæmdana. Já, þetta er náttúrulega það sem er lítur alltaf að vera. Það lítur að vera erfitt fyrir hvern einstakling í félagi sem hefur 1350 félagsmenn eins og okkar félag að ráða kannski svo og svo miklu hver einstakur fyrir sig rekstur og störf félagsins. Við búum við deildarskipulag sem að mörg kaupfélag af og deildir að kjósa fulltrúa á aðalfundin og geta náttúrulega í gegnum það geta menn komið fram sínum sjónarmiðum stefnum mörkun. Hins vegar hlýtur náttúrulega dagleg stjórn að vera í höndum okkar starfsmanna félagsins sem erum ráðnir til þess að sinna þeim störfum. Já. Og náttúrulega að gera grein fyrir okkar störfum við gagnvart stjórn og aðalfundi. Já, ég hugsa að þessi gagnrýni beinist nú kannski ennþá frekar að sambandinu og þeim fyrirtækjum ýmsum sem að Samvinnuhreyfingin á hlut í. Já,
Ég myndi svona svolítið á þetta í mínu ávarpi áðan, hvernig að stjórn sambandsins er skipuð og þar er nú verðað, með ákvæðum það er tryggt að menn séu af öllu landinu í þeirri virðulega stjórn. Nú og stéttaskipting er innan hennar eða menn eru þar úr einum 5-6 stéttum. Þannig að sjónarmið komast nú þannig að hjá stjórn sambandsins, en þú nefndir já einu og önnur fyrirtæki. Það má auðvitað alltaf deila það hvort að samvinnur hreyfingin eigi að taka þátt í rekstri og uppbyggingu fyrirtækja með öðrum aðilum. Það er sennilega það sem að þú átt nú við fyrst og fremst. Ég vil nú meina að það sé þarft verk fyrir sem sambandi hefur unnið með því að byggja upp ferðaskrifstofu með Alþýðusambandi Íslands, BSRB og stéttasambandi bænda, fleirum aðilum. Þetta er nokkuð sem að samvinnur hreyfing annara landa hefur farið inn og líka þar sem hún er lengst komin eins og til þessi Svíþjóð. Samvinnutryggingar, það er nú mjög þarft fyrirtæki og vann stórvirti sérstaklega á sínu fyrstu árum í sambandi við tryggingastarfsemina. Ég veit nú ekki hvað ég á að telja upp meira og nýju félagið má alltaf nefna jú það er stund. Það verið deilt líka um hérna verktakafyrirtæki? Já, já, það er nú ekki mjög áberandi í starfsemi samvinnurhreyfingarinnar, verktakafyrirtæki og þáttaka sambandsins í aðal verktökum. Ég veit ekki nefnir það má deilum þetta hvort að það ekki, ég vil ekki taka þátt í svona. En í gegnum þetta hefur nú samvinnurhreyfingin hagnast eitthvað sem annars hefur nú ekki verið fjárhagslega. En kannski ekki skorið upp á öðrum sviðum sem skildi. En mér langar nú til að fara meira til heimavíkstöðvana. Við tökum þátt hér í ýmsum hlutafélögum af því að það er talið nauðsynlegt að kaupfélagi tæki á við komandi málum til þess að koma þeim áfram. Ég minni á fyrirtæki Vírnet sem að kaupfélagið á 20% í, Hótel Borganes sem að kaupfélagið á 30% í. Allt er, hvort þetta eru þetta fyrirtæki sem eru þörf hér á stað og óvist að þau hefur náð þeim árangri sem á orðið er ef kaupfélagið hefur ekki komið til. Nú bara í dag, á stjórnarfundi í dag, var kaupfélagið ákveða þáttöku í fiskeldisstöð hér upp í Héraði. Þetta er ekki fyrir það að kaupfélagið hafi haft frumkvæði í þessu eða sótt sérstaklega eftir því. Það er beðið að taka á þessu máli með Héraðsbúa. Já, Daniel, nú á 100 ára afmælinu þá er samvinnurhreyfingin að undirbúa nýja Já, stefnuskrá held ég að sé kallað. Hvað heldur þú að verði mest áberandi þættirnir í starfsemi samvinnufélaganna og kaupfélaganna núna á næstunni, á næstu áratug? Ég get ekki meint að það verði mikil breyting á frá því sem nú er. Þau munu halda áfram að styðja við bakið á aðilum, ýmist framkvæma sjálfu að styðja við bakið á öðrum, með allar framkvæmdir og ég hef ekki séð þær gloppur í lögum samvinnufélagana að þurfi neinn að hneykslast á neinu þar. Ég sé ekki annað en að það sé alveg pottétt að samvinnufélögin þau hafa stemt markvist að og vinna eftir því kjörorði að hjálpa fólkinu til betri og bættri lífskjara. Já, Ólafur, heldur þú að hlutur samvinnuhreyfingarinnar fari vaxandi á til dæmis Reykjavíkursvæðinu? Nú hefur sambandið með kaupfélögum á Reykjavíkursvæðinu reynt að koma upp stórmarkaði við Sundahöfnina og kannski er það mál nú í að komast á lokastig, en heldur að sem sagt að hlutur þessi á Reykjavíkursvæðinu fari vaxandi á næstunni? Það tel ég að verði já og ég tel mikla nauðsyn á því. Það er eins og þú myndist á
búið að stofna félag, stórmarkað sem á að koma í gang núna á þessu ári. Það er Krón í Reykjavík, en nú stæðst ég aðil að því, á þar 52% og svo á sambandi hlut og þrjú önnur kaupfjörum. Í Hafnarfirði, Kjalarnesi og Keflavík. Og ég vonast fastlega eftir því að þessi markaður hann nái miklu viðskiptum og þar með nái samvinnu menn aukinni hlutdeild í á hinum stóra markaði sem Reykjavík og nágrenn er. Ég held að það sé mjög áriðandi að einmitt að ná þarna aukinni hlutdeild. Samvinnurhefingin er mjög sterk víða um landið en ekki nógu sterk á Reykjavíkur svæðinu, sérstaklega í Reykjavík sjálfra. Gengur alltaf betur, svo erum við sjó og upp í kjall, upp í Mosfellssveit til dæmis, það er hlutdeild okkar meiri. Já, hvað geturðu sagt okkur um nánustu framtíðar verkefni Kaupfélags Borgfirðinga? Já, við erum nú svona að ljúka við þessa miklu framkvæmd sem mjölkursamlagið er. Við getum það síðast liðið sumar, en það er ekki að fullu búið. Við vorum einmitt að taka það saman í dag, að það er ýmislegt eftir að gera hér og það er, getum við sagt, næsta verkefni að ljúka við þetta hér. Nú, það þarf að gera all mikið átaki í endurnýjun á bílakosti, flutningabílakosti félagsins. En næstu verkefni þar á eftir er bygging stórgripa, sláturhús og verslunar á Gíslatúni. Nú hefur á síðustu árum byggðin hér í Borgarnesi tekst allverulega út fyrir bæinn og þeir sem að þær eru búsettir eiga orðið talsvert langt að sækja verslun. Eru nokkurar horfur á að kauffélagið bæti eitthvað úr því á næstu árum? Með tilkomu okkar verslunar á Gíslatúni þegar þar að kemur þá nú þetta eitthvað að batna en okkar langtíma áætlun er svo að byggja höfuðstöðvar kaupfélagsins hérna á landi sunnan þjóðvegar, beint á móti mjölkursamlagi og það er eiginlega stórt land. Ég hef fylgst ástæði til að ætla að okkur verði leyft að skipuleggja þá að byggja þar, skipulags yfirvöld þar á með sveitarstjórn, það var gefið okkur grænt ljós með það. Ég hef fylgst ástæði til að ætla að okkur verði leyft að skipuleggja þá að byggja þar, skipulags yfirvöld þar á með sveitarstjórn, það var gefið okkur grænt ljós með það og ég vona að þar verði áður en að mörg ár líða hægt að hefja standa og byggja upp framtíðar verslunar húsakost félagsins og þar með komust við nú nær þeirri byggð sem núna er að rísa hér í Björkslandi en það er svolítið erfitt að fyrir eitt fyrirtæki að hafa það mikið að verslunum í ekki stærri bæ en þetta að það nái til allrar byggðarinnar. Byggðin er þannig lög og það er svo langt og mjótt nesið sem bæri stendur á. Já, já. Eitthvað sem þið viljið segja svona að lokum á þessum í tilefni dagsins? Daniel? Já, ég vona það að samvinnufélagin haldi áfram á sömu braut og hafi gert með því að hjálpa og styrkja fólkinu í landinu til að betri lífskjara og ég er samferðun um það að í dreifbílinu hefði fólkinu ekki vegnað eins vel og raun hefur áorðið ef að samvinnufélagina hefði ekki notið við. Því það er æði oft sem að fátætt fólk sem er við þá það leita til kauffélagsins og því er hjálpað enda þó það skuldi í bili. En það maður ég tek því fram í sambandi þetta að Kaupfélag Borgfirðinga það hefur einhver fjármunum tapa og það hefði sínt greiða sem oft á tíðum við menn sem hafa oft bátt. Já, ég get nú tekið undir þetta með formanni alls saman. Ég vil bara bæta því við að ég fagna því að núna seinni árin þá hefur svona heldur tekist að auka félagsmála starfsemi innan kauffélagsins. Við erum oft talað um það að sé lítil félagsmála starf innan kauffélagsborgfirðinga og fleiri kauffélaga. En ég vil meina að þetta
sé núna heldur vaxandi aftur þó við auðvitað eigum við sömu vandamál og önnur félög að stríða, almenna félagslega deyfð, en þá held ég að áhugi fólks sé núna heldur vaxandi fyrir kaupfélagin og samvinnurhengur. Ég vona bara að það haldi áfram og ef að fólk sýnir þessari starfsemi áhuga þá dafnar hún betur en illa. Já, takk fyrir.